Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Rémi Feuillet inn gagn meday larzan pandan 45e edision de Championnat d'Afrique Judo. Li finn afront Ezipsien Hazem Ali an final, kategori mwins 90 kilo. Konferans de pres PMSD dan Port-Louis, lider parti Xavier Luc Duval inn koz lor bann resan evennman politik parmi riptir de so parti avek Lalians Lopozision. Pou lane 2023, investisman direk li estime a 37 miliar roupi. Se enn sif rekor. An 2022, sa montan la ti sifre a 33 miliar roupi. Martha Bah Jolie Bois Senior Citizen Association inn fet so 15e laniverser dexistans azordi, enn selebrasion ki ti ena pou invite doner Premie Minis so madam. Ek lor plan internasional, Lazi di Sid ek Sid-Est an eta dirzans akoz nivo saler extrem, finn gagn bann tanperatir rekor dan Bangladesh, dan Filipinn ek an Thailand. Madam, misie, bonswar. Rémi Feuillet inn gagn meday larzan pandan 45e edision de Championnat d'Afrique Judo. Li finn afront Ezipsien Hazem Ali an final kategori mwins 90 kilo. Malgre enn konba difisil, li finn reisi gagne lor pwin penalite. Gras a so bann performans pandan konpetision, li'nn akimil bann pwin inportan ki finn reisi plas li an pozision favorab pou li gagn kalifikasion olinpik. Konferans de pres PMSD dan Port-Louis, lider parti Xavier Luc Duval inn koz lor bann resan evennman politik parmi riptir de so parti avek Lalians Lopozision. Xavier Luc Duval inn koz lor bann priorite de so program elektoral ek finn invit bann Morisien le 5 me a enn zourne port ouvert pou mark laniverser lamor Sir Gaëtan Duval. Enn konferans de pres a trwa vole kot Xavier Luc Duval inn abord bann resan evennman politik, don la dezinion PMSD de Lalians Parti Travayis MMM. Lider di PMSD inn komant latitid de Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam a son egar, san konsiderasion pou popilasion ek inikman pou aksed o pouvwar. Mo tann dir bann la pou anons zot program, mo pa kone si pa mem program, pou mwa ki ti pe fer program. Bann la zame pa ti interese ek program. Me mo sirpri kanmem par le tisi de mansonz ki finn deroule a mon egar. Enn tisi de mansonz absoliman fou e ki finn dir par bann ansien alie ki zot mem avan ti pe tap mo ledo, tap mo lame, ankouraz mwa, dir mwa, "Wi, Xavier, to pe kas pake." Soudennman, se lekontrer. Li malsin ki enn dimoun ki ti bien ansam, soudennman, mo vinn enn demon pou zot. Li malsin. Parski sa, mwa mem ti prezante kom minis de finans, pa bliye. Me nou abitie sa de misie Bérenger. E dan sertenn fason osi, misie Ramgoolam finn etonn nou, sirtou nou, par se mansonz. Bérenger pa'nn etonn mwa, so manier sa, inposib travay ar li, li krase enn zour, li avale lot zour, so manier sa. Me, epi li rekrase, epi li ale koumsa. Li vomi, reaval so vomi, so manier. Me nou, mo'nn sirpri par bann mansonz de misie Ramgoolam. Fer atansion bann Morisien. Se pa bann dimoun sinser, se pa bann dimoun ki ena enn parol, ki ena enn fason de fer. Mo pa santi mwa inferyer Navin Ramgoolam. Mo pa'nn viv mo lavi dan mansonz. Mo pa finn zame fer sa enn fason delibere de negosie dan ledo mo bann alie, apre donn zot kout kouto dan ledo kouma finn ariv mwa an 2014 par limem. E lan dernie, nou trouve ki Travayis mem fer lalians dan nou ledo. Mwa, mo'nn pey le po kase par isi, o nivo parski ti ena lalians Travayis PMSD, e Anerood Jugnauth, li, li'nn gagn, omwin li'nn gagn ti bout gato dan labous, mo pa'nn gagne mwa, e li'nn gagn ti bout gato dan, se mem epok sa, rever, hein? Rever de la meday sa, ki finn deroule sa lepok la, sa zot manier. E konsernan larzan, mo pena kof dan mo lasam a kouse, mo pena kof okenn par dan mo lakaz. Ninport ki, le 5 me kan zot vini, dir Xavier, montre nou kot to kof, fer mwa gete, mo pou dir li, mo pena kof. Mo pena kof. Mo pa bizin kamion SMF vinn tir kof kot mwa, mo pena kof. A lepok, telman ti pe negosie, apre, dimoun mem inn degoute ar nou, nou'nn sanze, nou dir nou konsantre lor program a mo inisiativ. Enn dimans apremidi, swadizan li finn konfront mwa, manti, pa'nn konfront mwa de nanye. Sa dimans apremidi, fatal. Fatal. E, me mo dir, pa posib, nimero 13, nou pena vreman enn gran striktir, ki manier? E la, mo trouve zot bouz Richard la, aparaman, dapre seki mo trouve zordi, zot bouz Richard, zot avoy nimero 17. Me li, le sel depite ki pou bouze dan tou sa lalians la, se Richard Duval. Tir ou konklizion ou mem. Lot zafer, Pa kapav aksepte Aurore Perraud dan nimero 19. Travayis inn repran nimero 19, zis kan li enn tipe pli fasil, sa ki nou tir nou. Donk nou al poz dan nimero 13. Biensir, apre enn demi-er-tan, mo dir ki sa, mo pa interese kontign koumsa. Se pa, on dirait, ofrir enn meyer avenir pou le Morisien ki ti interes zot. Se le pouvwar. Ki manier kapav gagn maximum depite pou le pouvwar. E nou tou kone ki rezon ki pa ti anvi Xavier Duval al prezidan de la Repiblik, se ki bizin PMSD dan gouvernman la, pou ki kan met, nou tou kone ki pou arive enn zour, kan pou met Paul Bérenger deor, be ena Xavier la ek PMSD la. Sete sa larezon. Sa, zame Ramgoolam pa'nn kasiet sa deryer mwa. An plizier okazion, li ti pe explik mwa pa kapav al laba. E donk, e sa tou travayis osi okouran. Swit a bann kestion lapres, Xavier Luc Duval inn komant bann defeksion Khushal Lobine ek Richard Duval. Khushal Lobine, nou kone, li pa ti zame enn PMSD. Se le kouzin de la fami Ramgoolam. Me pou enn rezon ki limem kapav explik ou enn zour, mo pa kone si li pou oze, oubien ki Ramgoolam kapav explik ou, Ramgoolam pe refiz donn li tiket. Donk li vinn kot nou, e mem kot nou, Ramgoolam ti met enn veto, pa donn li tiket. Pa kone ki zot inn gagne ant zot. E mo bizin insiste pou apre donn enn tiket Khushal Lobine. Nou pa ti merit, si ti rapel dan ki sitiasion li inn gagn tiket, li pa ti pou merit seki li inn fer nou la. Kanta a Richard Duval, mo pou rakont, mo bizin enn sel zafer. Ou rapel kan Jules César dir "Et tu, Brute"? Zot rapel sa? "Et tu, Brute"? An latin sa. Kan li ve dir "Toi aussi, Brutus". Kan Jules César gagn plizier kout pwagnar so ledo. E, fode pa mo emosionel, hein? Kan Jules César gagn plizier kout pwagnar so ledo, li tourn deryer. Li trouv so fis adoptif. So fis adoptif, li dir, "Toi aussi, Brutus." Brutus osi inn pwagnar. Me sa ki Jules César inn trouve kan li gagn sa kout pwagnar la. Me Richard, nou finn adopte li dan lafami, nou finn kontan li dan lafami. Mo'nn frekante toultan, li ti kot mwa pou Pak, fek la, ti kot mwa pou lafin de lane. Donk, mo'nn bien sirpri, mo les li a so konsians, seki li anvi fer, li fer. Pandan lakonferans de pres, Xavier Luc Duval inn osi invit tou bann Morisien a lazourne port ouvert le 5 me prosin Grand Gaube pou laniverser de lamor de feu Sir Gaëtan Duval. Li inn egalman evok bann priorite so program elektoral. Lider PMSD inn osi koz de bann demann dadezion a so parti apre ki li inn kit lalians lopozision. Pou lane 2023, investisman direk li estime a 37 milion roupi, se enn sif rekor. An 2022, sa montan la ti sifre a 33 milion roupi. Labank Moris inn konpil bann sif, sa bann investisman la vinn depi Lafrans, Zetazini ek Lafrik di Sid. Pou bann observater ekonomik, se enn signal pozitif pou tou sekter aktivite lekonomi morisienn. Lekonomi morisienn pe mintenir so kap de krwasans. Fli brit dinvestisman direk dan Moris finn konn enn rekor, estime a 37 miliar an 2023, kont 33 miliar pou peryod korespondan an 2022. Sa ogmantasion la, li prev, selon Manisha Dookhony, ki tou bann sekter aktivite pe fonksionn bien. Li soulign lemerzans de bann nouvo sekter kouma biofarmasetik. Kan nou pe gagn FDI ki ogmante dan lepei, se touzour enn bon signal parski nou trouve ke ena sertin sekter ki baze desi, ki pe koumans emerze, dont le secteur de la biopharmaceutique. Sa sekter la paret, kouma dir, inn ogmante. Nou trouv osi ki ena enn gran zefor pou gagn bann plantasion, bann kiltir o sol. Nou kone ki ti ena bann soutien dan bann presedan bidze par rapor a sa bann sekter la, donk sa, sa aport se fri. Pou Economic Development Board, sa fli investisman direk etranze la, li fri de bann inisiativ konzwint avek gouvernman pou amelior klima de biznes dan Moris. Nou ena enn eleman 6 miliar, enn investisman, enn gran konpagni amerikin. Zot pe al dan resers biomedikal, dan enn sekter ki nou pa ti ena. Ce sont des efforts du gouvernement, linstitision. E sa, li panse enn signal for. Bann lezot pou swiv. Li inportan ankor, se kreasion danplwa. Sa eta de soz la, li egalman ena enn retonbe pozitif lor roupi morisienn. Kan ena bann deviz etranzer pe vinn dan pei, kouma dir, si nou pe dir dolar, ero pe vinn dan pei, sa pou permet nou, dan le long term, kapav kontigne defann laroupi. Sekter imobilie, li res prinsipal benefisier de fli dinvestisman direk etranze, swivi de bann sekter kouma agrikiltir, forestri ek lapes. Sa bann investisman la ti vinn prinsipalman depi Lafrans, Lamerik ek Lafrik di Sid. Selon dernie rapor World Health Organization Mauritius, enn Morisien lor trwa obez. Se enn sitiasion ki nesesit met sir pie bann program sansibilizasion. An sirpwa ou obez, nonbre Morisien pe diriz zot ver bann sant de sante pou tret sa bann problem la. Selon releve 2021, plis ki 36% de lapopilasion konserne. Li pa enn for, li pa enn, selman li enn problem pou nou. Dimoun la, li bizin swiv sa ki dokter dir, li bizin fer enn responsabilite, li bizin pran li mem personelman. Dokter dir mwa, mo swiv alalet enn fason parle. Selman mo kontign bann medsin, plis mo bann latizann ki mo bwar, e bann zafer ki mo fer, apar sa, ki mo ena ler manze, mo kone ki mo bizin manze tel ler, tel ler, mo pa abiz mwa lor disik. Bien ki zot orizinn diferan, lobezite ek diabet li de maladi ki etrwatman lie. Lobezite li prinsipal fakter de risk de diabet. Dokter inn dir mwa, mo bizin fer rezim lor kote manze mem. Kote manze, mo bizin pa manz bann zafer dou tro boukou. Mo kapav manz ninport ki legim, me pa bann legim ki trouv anba later, bann kouma pomdeter, inn dir pa manze, arwi pa manze, karot pa manze. Mo medsinn, mo pran li regilierman. A Moris, 19,9% popilasion soufer diabet tip 2, tandis ki 15,4% zot an sitiasion prediabet. Sa bann pasian la bizin enn swivi medikal regilie. Le BMI, se enn significant figure pou le medsin, pou la personel de la sante, ki pou diriz nou, pou nou, pou le tretman e pou le pasian, pou so revizion alimanter. Le tretman, se de notre kote. Tour de tay, dan nou kote, dan sak etablisman ki nou ena, li color coded. Zone vert, zone jaune, avek zone rouz. Avan ki pasian la mem, li vinn anver mwa, le medsin, li pou fini gagn enn lide. Lerla nou pou gagn enn meyer gid pou swa regilariz bann medikaman kronik ki li deza ena, most importantly, sitiasion ki nou ena, se revizion alimanter e lexersis fizik. Minister Lasante propoz osi enn Exercise Referral Scheme ki ofer posibilite a bann pasian pou et akonpagne par bann lezot profesionel de sante, kom bann nitrisionis ou ankor bann antrener pou exersis fizik. Sa bann fasilite la disponib dan bann mediklinik atraver pei. Azordi, nou observ lazourne dedie a bann veteriner e dan sa kad la, ti ena enn seri daktivite ki ti organize par Minister Agro-Indistri. Se enn selebrasion ki koinsid avek 110 an servis veteriner dan Moris. Veteriner se bann azan lasante esansiel, se sou sa tem la ki finn selebre sa lazourne la. Sa lazourne, li enn levennman aniel ki ena pou lobzektif valoriz ek promouvwar travay bann veteriner dan lemond antie. Pou mark sa levennman la, Minister Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter finn organiz plizier aktivite dan Redwi, pli presizeman kot Departman Elvaz ek Servis Veteriner. Bann aktivite pou rapel kontribision bann veteriner, non selman pou lasante ek bienet bann zanimo, me osi pou bann imin. Pandan seremoni douvertir, Minis Mahen Seeruttun finn felisit bann veteriner pou travay ki zot fer pou protez lasante zanimo ek lapopilasion. Li dir ki dan Moris, Leta ofer bann servis veteriner gratwitman a bann elver. Minis Seeruttun finn osi dir ki lelvaz a gran esel pou kapav kontribie dan devlopman dirab sa sekter la. Set semenn mem, mo finn gagn lokazion zwenn enn parti bann elver ki reprezant diferan kategori delvaz a Moris, ansam ek bann teknisien di minister, enn reynion extrememan pozitif e osi avek boukou bann propozision. E kelke propozision ki mo finn retenir e ki mo panse nou kapav rapidman met an plas, se biensir, se par rapor a lakominikasion. Mo osi dir ki bizin enn meyer kominikasion, enn meyer esanz dinformasion ant bann elver e bann teknisien o nivo di departman di servis veteriner. Deziem pwin osi ki zot ti fer resortir, ki mo panse li tre inportan, se bien souvan tou elver ki la, zot tret zot zanimo, biensir, toulezour, e zot konn konportman, problem, difikilte ki bann zanimo gagne parfwa. Alor, si zot gagn enn formasion de baz, sa kapav permet zot donn sa bann tretman rapid la, ziska ki enn profesionel arive. A note ki sa lazourne mondial, li koinsid avek 110em laniverser bann servis veteriner Moris. Ki le servis veteriner bizin fer? Ena trwa laspe, ena lasante animal, lasante piblik veteriner e le bien-être des animaux. E osi le kote wildlife, lanvironnman. Pou ranforse linite ki donn tretman aux animaux, le Ambulatory Vet Service, se bann klinik veteriner mobil, kouma nou apel li, ki pou ekipe avek bann ekipman, ou kapav fer sirurzi, ou kapav fer bann tes rapid de laboratwar, ou kapav transport ou bann semans, frozen bovine semen, fer linseminasion. Ti ena osi o program enn remiz kado souvenir. Mauritius Society for Animal Welfare pe kontign so kanpagn sterilizasion pou bann lisien. Lekip M sorti dan Quatre Bornes azordi, kot lobzektif se desantraliz sterilizasion gratwi dan bann diferan rezion pou ki bann propriyeter kapav profit de sa servis la. Li ena 8 an, me Sophie, li pe pas aster la enn lot letap so lavi. Li bien inportan dan nou fami, li enn family member mem pou nou. Toulezour li zwe ek nou, li manze, tousala, li bien, bien inportan. Li galoup ek nou, nou kontan amenn li marse, tousala. E wi, bien kontan ki nou vinn isi. Nou get bann lezot lisien, tousala, e nou pe pans pou fer li sterilize. MSAW pe etann so program sterilizasion bann toutou, mwayin pli efikas pou kontrol sa popilasion la dan pei. Mo bien kontan ki azordi gouvernman inn donn loportinite a bann dimoun ki abit Quatre Bornes pou amenn zot bann lisien fer sterilize. Mo trouv sa enn gran proze e mo trouv sa bien interesan. E pou ankouraz bann Morisien pran lavantaz bann fasilite ki propoze, MSAW, li pe delokaliz so servis, me osi pe met li a dispozision bann personn ki pa kapav deplase. Nou aport enn led spesial a bann dimoun ki pena transpor, ki pena lemwayin e sirtou le personn aze. Donk, dan se sans la, nou ofer le transpor, nou ale, nou rekiper lapersonn kot li, ansam avek le sien, e nou aport zot sur le lieu de la stérilisation. E nou osi ena enn servis de casualty. Si ena enn problem leswar, nou ale, nou rekiper lisien la, nou get li. E ena tou enn swivi ki fer, mem si lapersonn e aze, li pa difisil parski nou asiste li dan tout le demars. Depi Quatre Bornes, lorganism la li pou al Grand Port semenn prosenn. Laswit, se apre enn poz pib. Kominike Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional. Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional pe inform bann dimoun ki ena 60 an a monte ki kanpagn vaksinasion kont lagrip finn komanse lindi 8 avril ek li pou fini lindi 13 me 2024. Tou dimoun ki swet fer vaksin kont lagrip bizin amenn zot kart idantite ek zot kart vaksin. Zot bizin al dan sant vaksinasion ki pli pre ar zot. Lindi 29 avril 2024, Baitulmaal Hall, Rose Belle, 9er gramatin ziska 2er tanto. La Rosa Social Welfare Centre, 9er gramatin ziska midi. Martaba Social Welfare Centre, midi 30 ziska 2er tanto. Lower Dagotiere Multipurpose Hall, Dagotiere, 9er gramatin ziska 2er tanto. Kalandriye kanpagn vaksinasion kont lagrip disponib osi lor sit Minister Integrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional, lor socialsecurity.govmu.org. Lor plan internasional, Lazi di Sid ek Sid-Est an eta dirzans akoz nivo saler extrem. Finn gagn bann tanperatir rekor dan Bangladesh, dan Filipinn ek an Tayland, ki finn antrenn fermtir bann lekol, koupir elektrisite ek bann dese ki lie a saler. Nou get aster la nouvel letan, ena enn kouran der leze ki pe sirkil dan nou larezion. Aswar letan pou zoli ek demin matin pou ena inpe lapli lor bann oter. Demin apremidi pou ena bann devlopman niaz lor lwes ek lor bann oter avek pou ena bann loraz osi. Soley pe leve 6h25 ek kouse soley 17h49. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.